time, one time. 1, 2 time. 1, 2. 3 time. 1, 2, 3. 1 time. 1, 2. Sing the song. Roll, roll, roll your boat like a small dream. Merrily, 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 gently down the stream. One more song. Hickory, dickory, down. The mile ran up the clock. The clock struck 1, ding, ding. The mile ran down. Hickory, dickory, dock. Tick, tock, tick, tock. Hickory, dickory, dock. The mile ran up the clock. The clock struck 2, ding, ding, ding. The mile ran down. Hickory, dickory, dock. Tick, tock, tick, tock. Okay, start our lesson. Today we will study about fruit. Sethepong, fruit. Do you know fruit? ផ្លែឈើ ថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនអំពីផ្លែឈើ ផ្លែឈើ Sethepong ផ្លែអីគេនេះកូននេះ melon melon ផ្លែត្រសក់ ផ្លែត្រសក់ Sethepong can you say melon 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 ផ្លែត្រសក់ ថាមកកូន melon melon ផ្លែត្រសក់ ណាកូនណា one more is គេនេះ rambutan ផ្លែសាវម៉ាវ Sethepong ស្គាល់ផ្លែសាវម៉ាវទេ rambutan ផ្លែសាវម៉ាវ rambutan ផ្លែសាវម៉ាវ rambutan okay one more oh yummy fruit durian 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 ផ្លែទុរេន Sethepong durian durian ផ្លែទុរេន កូនអានមកកូនផ្លែទុរេន នេះទុរេនណា durian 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 ផ្លែទុរេន អូនថាមកកូន durian ទុរេន សាវម៉ាវ ត្រសក់ អូនថាមកកូន melon នេះត្រសក់ស្រូវនេះ melon នេះគេ rambutan durian durian rambutan melon rambutan durian អូនណាមកជប់ ម៉ាក់ឲ្យច្រើនណាស់ឡើយ ម៉ាក់ឲ្យច្រើនឡើយកូន melon ផ្លែត្រសក់ rambutan ផ្លែសាវម៉ាវ durian ផ្លែទុរេន នេះគេកូន melon ផ្លែត្រសក់ សាវម៉ាវ rambutan ត្រសក់ សាវម៉ាវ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  មួយណាផ្លែសាវម៉ាវ rambutan ផ្លែសាវម៉ាវ good job oh congratulations Sethepong អបអរសាទរត្រឹមត្រូវកូនណាត្រឹមត្រូវ អានេះគឺផ្លែសាវម៉ាវ rambutan well done one more មួយណាផ្លែ melon ផ្លែត្រសក់ មួយណាផ្លែត្រសក់កូន ត្រសក់ស្រូវ មួយណាត្រសក់ស្រូវ អានេះសាវម៉ាវអូនយកហើយហី មួយណាផ្លែត្រសក់ស្រូវ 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 ផ្លែក្រហម ផ្លែក្រហមទៀតហើយ ផ្លែក្រហមទៀតហើយ អូខេ តោះឥឡូវអូនអានម្ដងទៀត rambutan សាវម៉ាវ melon ផ្លែត្រសក់ស្រូវ durian ផ្លែទុរេន តែប៉ុណ្ណឹងបានហើយជើងតែប៉ុណ្ណឹងបានហើយ ផ្លែក្រហមហើយ bye bye hello welcome back mommy and daddy ចាត្រឡប់មកជួបគ្នាម្ដងទៀតហើយជាមួយនឹង Smart Boy Channel ចា today I will teach my kid about fruit yes so don't forget
to subscribe if you are new in my channel ចាកុំភ្លេចណាលោកប៉ាណាម៉ាក់ថ្មីសូមជួយ subscribe channel ម្នាក់មួយដើម្បីទទួលនៅវីដេអូបន្តទៀតថ្មីចាអរគុណច្រើន Goodbye see you next time